ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯛ 13 ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩ. ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯪ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯦꯇꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ! ꯕꯦꯃꯥ! ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯣ! ꯀꯞꯀꯅꯨ! ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ! ꯃꯃꯥ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯔ ꯊꯥꯜꯂꯛꯀꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ! ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯈꯔꯦ ꯃꯃꯥ! ꯅꯄꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯕ. ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯒ ꯀꯞꯄꯅꯦ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ. ꯁꯣꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯩ ꯈꯪꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯖꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯏ. ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯃꯟꯕꯗꯩꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯩꯝ ꯎꯗꯕꯗꯩ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯩ. ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯇꯥꯔꯤꯛ 13ꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯏ. ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯪꯀꯞꯇꯁꯨ ꯀꯞꯄꯦ. ꯃꯊꯟꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯩꯅ ꯂꯦꯟꯖꯕ ꯁꯨꯖꯟꯖꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯋꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯋꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯔ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯁꯤꯈꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯍꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯦꯕ. ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯅꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯅꯨ ꯄꯟꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯋꯦ ꯁꯥꯔ. ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯕꯣꯏ ꯏꯟꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯥꯔ.
gari ilaga dum selam ni sa sar marak tura gari do amuk kaino tawduna sa adugani sa moi le kai do hek yaw pagane mai amuk khamuk mut kibe wani de sa gari su yaw na dum mut kre sa adugani sa yum amak khakti uiba aina sa mai ngan ba aduga aina changjil lagane sa aina kawba ya ba kawre moisu ta ya ba ta de sa adu sa anga amasu yamna kan kape sa adu sa angang kape de ta da boiram maroina som thongna rom dagi chep tharaga kau gina tawune sa nupi ma iu kairo wiper pairaga sar adu ubda isang chap yungre sa sar dagi ai gari gida dum hunto ma dum kan chele sa ado numitu da nangna ide thokparo me have nupi do siman breo mani sar si nupi ni sa yare ngasi din nang han bayarne ado ironies ki nang okhlekini ko khara toina dik sar ado aina luxury je narang ai gari do ongtang thibi ba yagadrana oh yani ai soidana tawgise Chak. 너온다 아기도부터 싹 통하는 하이키 브라바 하! 하이키 브라바! 아두그래 능 юм치대기 막바넥 토마다 아이니까도 위용나 세 숲세 낭나 타닝이 해봐도 셈아보니 호 따모 안다 담비라모 야래 암탈에 망가는 거 Kayaknya tunggu jam sih, Bo. Tunggu jam sih, Bu. Kamai tak tuh ini, Bo. Kayaknya Bo tuh hak apa sih, Bo? Aina nong katok cani nggak habis dah. Tunggu jam nak pura isi kayak gini, Bo. as hao bani ba nang ni mai tahu Tamu, sisa tu laku lo. Nang thok lagi. as lai as Anjali Chakhum ni kaya na imta lay ba zunat di ba kay ino ba ay hojik thong thak doi jibo kay ino ba sibo hoknari bra ba magi nga ili na matat ani hong khak yaw ba se lang khai ge loi ma hey nan kam hin lam ni ko hen mam yawe kam hen ni na cha ko lu le puri sa ko lawaya na pa ma sa do ho chal ha ni nga mani ye ai se ta tho ha ni nga ni ba atu ato ba ma lay ra ba ni na chal ha ni nga ni ba natte na ku pa khang la ha ba ni da masih Nang cai ba ne nang se ai yam ni kai khang bro nang na khang sa da na nang toi mem do ai loi khang ni na ko ngasi da nak pa da na ai ni he nei kai jai khang bro hey nang hen mali ko pi nang hen mali ko yum si da na si kim da busila pa sunat ta ba aduga are ba nupi mem do loi na tha ba ni na nang ko nang masih hen mali masih kari himan ba nang na tro nupi me ang goi da na nak ta na chali do masih khang ra do kapu ka phar kapu oh boy kapu
ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯧꯕꯗꯣ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯦ Yum mi kana lege. Chanu hogi yum lo sibo. Itai ma chanu hogi yum sibo. Oh, ay samani. Oh, itai magi parcel ama lakpa. Ay di kaim chendi bu, ay gyuram gadaba mandi. Chanu hai se itai mane haidane. Oh, mingdu bu di ay gini. Dada. 이붕어, 자누기 발신해도 natro? Oh. Oh, mane sidane. GPay tau bidura. Oh, GPay tau dini. Itai ma 750 khaktane. Nang ngakaisu aina lakri ta ja thi duna nupa ma yam yum ste kok selaga le mini netra ha nang ngasi di nuai ni nang ngasi di nuai ni bidang Nanti dada. Nanti. Malu dadi bilang pa ni. Ay mga nalo kami. Taning ge kamleo nawana nachin kumage ya bakara pi ha nang nachin no molong batay ni le ha nang molong batay ni na ha lem kuni lem nang yam tani ngam na tro molong ja ha tako tu bro nang molong yam tay pa mo ko che Usita ba? Dada. Ilale. Ilale na saruye. Ilale na. Ilale na. Mama Maggie 자닝에 Maggie 호비요. Hoi, hobidoine. Ado horen napala aga nunthilda megi bijay haiba yade ko. Tamogi bildo kangan phangdino. Bill budi ngasi yang sida dum phangani da nangbu pisa gam sinberde Chindede kaisu sum hangbanida. Natu na cha leraba nangna adumaina mi usujini kainaga. Se, nangi siguma sana lupaze aina job to man bro. To kana adumaina mi sutaba. Kaino tamo? Woi! Nupi nga ne wangya ma kono ngonda nang ngok ji gudak sida hato amura ha hato amura ba Kana ngai mo ai gari tong man wai ta har su nang auto da chamina sidana Tamodi kai dala ke. makong mari pan sida Chala sira do dia. Tinbina mo. chache as karai da chakran su adu maning da ka to amna no ni
ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? ꯁꯣ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯚꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯁ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯑꯇꯩ ꯅꯦꯃꯤ. ꯚꯥꯏ ꯆꯧꯒꯤꯍꯦ. ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯍꯣꯏ. ꯂꯥꯛꯑꯣ. Oi, tabra. Sila. Sila. Crystal ay bayrajing do. Chalo, loy butro. Oi, no ne kampai putro hai. Ha. Aina no ne kampai sikara putro hai ke ba. Ha. Nang aina kampai putro hai ki ba. Ego. Vamos. Vamos. Sasat vamos ne. Aina no ne kampai putro hai ke ba. Chao. Chao. Chao! Loikham chata ver. Nang charoi. Nang charoi dro. Ha! Nang charoi bro. Ha! Sinang charoi bro se. Jaga charoi. Chao! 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 Lu chada mnu. Chao! Chao! Shita ba. Chao! Chao everything. ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯩꯒ ꯐꯠꯇꯦꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯅꯤꯒ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯧꯗꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯕꯦꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯈꯅꯥꯎꯔꯦ. Hey! Nupido siroidro. Nang tawiyubo. Bima, lao. Kari yu tawri mayam jibo. Noi mo wakhala tu yaudribo. Kai de honga lai no. Laikai sida nang no honga ga noi ne kusia sita je. Kamai no ba? Ye lom da ju hana suna bai. Som da na kaukhai na bai. Bigri bana samam de le na tro no ja. Anga pa ma da noi gi balance mayam do halaga. Kari yu na kani khangro. Haujik noi complaint thang kalura kalapta. Laikai sida gi sakagero. Tamo, che, na chan ba mukta kan biyo. Ay suisa se yusida ba dinate. Magi da magtani. Ay na ngasi wara suwana. Sik amta ko silagtra ba ipuroi ba siga. Ti khang do na lai ba se. Mana pakhang sa do na. Adum no ngai thok na lai. Nupi khara koi. Aduga som da na. Cha siga aiga. Cha da boy. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯏꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯂꯣꯌꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ
ꯀꯩ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ Hey, hey, kaya dito. Obatalo hai bani. Na, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯣꯏ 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 이붕아 ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯣꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ Sir Naresh natro. ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ Sir Naresh natro. 이붕아 ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯆꯥꯒꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯣ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦꯅ Sir, ako'y kannabadi nati. ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯥꯏ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ 이붕어 짱어디네 꼭 짱그러죠 ngасꯥꯏꯗꯤ 짱그러나 ꯀꯣꯏ ꯂꯥꯎꯔꯥꯎ지 나나도 따드러 너희지부 ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯖꯩꯅ ꯃꯨꯏꯅꯣꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯨꯏꯔꯣ ꯅꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕꯣꯛ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯖꯩꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯏꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ Tokpanida. Kamuk tattanaba. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯗꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯁꯤꯒꯁꯦ ꯑꯁ ꯗꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯇꯩꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯤꯌꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒ ꯎꯅꯩ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯆꯩ ꯄꯦꯇꯤ ꯑꯧꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯝꯐꯨꯗ ꯐꯨꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯂꯣꯝꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯩꯕꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯩꯒꯦ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯦꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯎꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯎꯠꯄꯤꯗꯦ
ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯐꯤꯁꯨ ꯁꯨꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯧꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯚꯥꯏꯂꯦꯟꯁꯀꯤ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅꯦ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯒꯅꯣꯕ 누빠! 주스 부터라 하이바네! 바바 부터라 하이바네! Section 4988 Section 4988 Section 4988 세 세 꼭시 문나 몰라 이스 넘어라 is section 이스 남게 해 낭슈 시디가 section 낭지 넘어라 엄마 아이게 주스 ям 투나 비로 비게 시리는 그점 장난 방법수 나트리 뭐이데 부탁 또 야버네 도마나 낭데 이래시디 거기서 그슈 떠오르면 나티 그슈 간절로는 세 누미뚜드네 그게 도게 합도 오늘 시행 하우시 누미뚜 ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯣꯁꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯋꯦ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯨ ꯂꯥꯛꯍꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤꯔꯦ ꯇꯩꯃ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ 라이크 파닝테 라이크 파닝테 라이크 파닝테 라이크 파닝테 세 이해우세 동리다 샹앙제 내릭 빠오디 야데 이해우 두미 레이고 헐 해야래 ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯣ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯗꯦ 시종 야락드레네 아시 탑mamagida ay dum sielagida Sanu hay so much. Kalau tu pam dulu lembu pocai sini. In return, the term is lembu. Namun the bidding mama.
Chanu, ngasifa ibani laiminarpasi aina nangbu phudaba hatke khankiba numit yorkhidi maduna maram oidina nangna aingondagi lapna chenkhibado aisu manna khalluraga ningamdaba kaya ama di lakhi nangna ngasi amu aigi inakta laklambase ai hainiga leitana harau adubu ai nangi nakta changbadi ai punsi ngamlero itonta thangsina hanjan yalabsu pelaro aigi taboisina ai nangondagi lapna chatkrage masina aigi apinba haidu oirage Icha, aido ngasi mai mnak changbiruge. Chanu, nang bu noi man kinune amuk phubidana nang salak sarani. Nongmatasu nang sida adu kuina leiraije nang kari chari kaidauri kanagida leiri hangbirakpro mana adugi su mathakta haujiksi numidangni nangna chatke khalagadi hayang aktoina chalo. Yani de che. Ngarang na handagi mayum de thokpasu ude. Naramdora kaidaumdoi su khangde. Chatti chalhaningde ado nangi wakhalna du yawrabanina chatlo. Phare. Ado amuk phu chaidana tawradi aigi nakta mu halau ko. Hoi che. Kedonaba mo halaino. Ha! Kedonaba mo halaino ba? Lamchat kamba thabak tawraga amuk halakpa yabra ba? Ha! Tantofirama ba? Ha! Langtofirama ba yabare? Lamchat kamba thabak tawraga amuk halakpa yabra? Lamchat kamba thabak tawraga yumsida amuk halakpa yabra? Namitto ko thura? Ha? Namitto ko thura ba? Nang
ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯍꯣ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯨꯕꯨ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯨꯗꯦ Chalo, nang ay halaga, iladra.